Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче шкул ачисемпе ашшӗ-амӑшӗн, вӗрентекенсен хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ самант. Уйрӑмах шкул пӗтерекенсемшӗн. Эрнекун вӗсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Чӑваш Енре кӑҫал вӑтам шкула 6 000 яхӑн ҫамрӑк пӗтерет. 9-мӗш класран 12 000 ытла ача вӗренсе тухать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗренӳ ҫулне вӗҫлекенсен кӑмӑл-туйӑмне Шупашкарти 61-мӗш шкулта курса килчӗ. Эпӗ ку шкулта пӗрремӗш класран вӗренетӗп. Мана питӗ килӗшет ку шкулта. Лайӑх вӗрентекенсем пулӑшса пыраҫҫӗ яланах. Ҫак кун питӗ хаклӑ. Эпир шкултан тухса каятпӑр. Макрас килет пӗртик. 11 ҫул иртсе карӗ. Пӗр кун пекех. 11 ҫул туслӑ пулнӑ тантӑшӗсемпе сывпуллашма йывӑр. Ҫапах та пурнӑҫ кустӑрми малалла шӑвать. Вӗсем професси илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара умра яваплӑ тапхӑр – экзаменсем. Хатӗрленнӗ пулсан та вӗсем шиклентереҫҫӗ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме чылай балл пухмалла-ҫке. Юлашки шӑнкӑрав ачисемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗшӗн те савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ уяв. Счастья, теплоты, чтоб в жизни яркой, интересной сбывались все твои мечты. Юлашки шӑнкӑрав уяв пек, анчах та чун хурланать, ачасем шкулпа сывпаллашаҫҫӗ. Шӑпана тав тӑватпӑр эпир ҫак шкула лекнӗшӗн. Мӗншӗн тесен кунта питӗ ҫирӗп, тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, хӑйсен ӗҫне чунпа парӑннӑ вӗрентекенсем кунта чӑннипех те тарӑн пӗлӳ пани вӑл малашне ачасене пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшса пырать. 61-мӗш вӑтам шкула кӑҫал 100 яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсене саламлама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килчӗ. Экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса аслӑ шкулсене вӗренме кӗме сунчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов.